The European Union, or EU, Europska unija je družina demokratičnih evropskih držav. L'Unione Europea è una famiglia di paesi europei democratici che si sono impegnati a lavorare insieme. Să treacă la regimul digital. Dar pentru a ajuta aceste persoane să treacă la regimul digital. Meine Damen und Herren Journalisten, herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz. Zu Ihrer Information, Sie können hier im Saal heute 22 Arbeitssprachen sprechen und werden auch Verdolmetschung in diese 22 Sprachen hören können. Para wartawan sekalian, selamat datang di konferensi pers kami. Sekedar informasi, pada aula ini Anda dapat berbicara dalam 22 bahasa dan Anda juga akan dapat mendengar penerjemahan dalam 22 bahasa ini. Beim Dolmetschen ist eigentlich das Interessanteste, wirklich in der Kabine zu sitzen, in einer anspruchsvollen Sitzung, wenn wirklich in allen Sprachen gesprochen wird und wenn die Verdolmetschung funktioniert, die Zuhörer reagieren, wenn ein Dialog entsteht. Man muss, um Dolmetscher zu werden, überhaupt nicht zweisprachig sein. Eigentlich sind die Sprachkenntnisse nicht das Entscheidende. Das Wichtige ist, dass man die intellektuelle Kapazität hat fürs Simultandolmetschen, schnell denken kann, mit Multitasking keine Schwierigkeiten hat. Ketika menjadi interpreter, hal yang menarik sebenarnya adalah duduk di dalam sebuah bilik atau kabin di pertemuan yang kompleks. Karena setiap bahasa diucapkan, lalu jika penerjemahan berhasil, pendengar akan bereaksi ketika dialog muncul. Seseorang sama sekali tidak harus menjadi pandai dalam dua bahasa untuk menjadi seorang interpreter atau juru bahasa. Kemampuan bahasa sebenarnya bukanlah hal yang terpenting untuk menjadi simultan interpreter. Yang terpenting adalah memiliki kapasitas intelektual untuk bisa berpikir cepat dengan multitasking. Ich wollte schon immer etwas mit Fremdsprachen machen, beruflich. Und das Dolmetschen schien mir die spannendste Art und Weise zu sein, mit einer Fremdsprache zu arbeiten. Und das hat sich für mich auch bestätigt. Saya selalu ingin melakukan sesuatu dengan bahasa asing secara profesional. Dan menjadi interpreter sepertinya menjadi cara yang paling menarik untuk bekerja dengan bahasa asing. Dan hal itu sudah saya buktikan pada diri saya. Jeder, der die notwendigen Voraussetzungen mitbringt, also einen BA-Abschluss und dann einen Master im Dolmetschen draufsetzt, kann natürlich Dolmetscher werden. Ya, siapapun yang memiliki kualifikasi yang diperlukan, yaitu seperti gelar sarjana humanoria dan kemudian gelar master dalam menafsirkan atau menginterpreter, tentu saja dapat menjadi seorang interpreter. Um einen Freelance-Test abzulegen oder ein Auswahlverfahren reichen für die deutsche Kabine im Prinzip 2 Sprachen plus Deutsch, obwohl natürlich es besser ist, wenn man schon mit 3 antreten kann. Aber man hat auch die Möglichkeit, im Laufe des Berufslebens weitere Sprachen zu erlernen. Ya, pada prinsipnya menguasai 2 bahasa ditambah dengan bahasa Jerman sudah cukup di kualifikasi interpreter Jerman untuk mengikuti tes sebagai tenaga freelancer atau proses seleksi yang lain. Walaupun Anda sudah cukup dengan 3 bahasa, tetapi Anda juga dapat untuk lebih belajar bahasa lain dalam perjalanan kehidupan profesional Anda. Die meisten Dolmetscher sind in den 70er Jahren nach Brüssel gekommen. Und das bedeutet, dass wir auf einen Schlag doch sehr viele ersetzen müssen. Ya, kebanyakan interpreter datang pada tahun 1970-an dan itu berarti kami harus meregenerasi banyak sekali interpreter. Ich denke schon, dass es einfach für alle Nationen wichtig ist, dass jeder die Möglichkeit hat, in seiner Muttersprache zu sprechen und in seiner Muttersprache zu hören, damit einfach alle auf demselben Niveau sind.
Ya, saya benar-benar berpikir bahwa penting bagi semua negara untuk memiliki banyak kesempatan berbicara dan mendengarkan dalam bahasa ibu mereka, sehingga setiap orang berada pada tingkatan yang sama. Das Interessante an einer Arbeit in der Kommission ist, dass es für jeden etwas gibt. Derjenige, der viel verreisen möchte, ein Junggeselle vielleicht, der hat die Möglichkeit, viel rumzureisen. Derjenige, der wie ich zum Beispiel Kinder und auch noch kleinere Kinder hat und lieber erstmal zu Hause sein möchte, der muss nicht verreisen. Ya, yang menarik dari pekerjaan ini adalah pekerjaan ini membuat mereka sering berpergian. Seorang lelaki muda yang akhirnya dapat memiliki kesempatan bepergian ke Roma. Dan yang lain seperti saya misalnya, memiliki anak yang masih kecil dan tentu saja ingin berada di rumah dan tidak ingin berpergian. Natürlich ist es nicht immer einfach, ein sehr anstrengendes Berufsleben mit Familienleben und 4 Kindern in Einklang zu bringen. Aber gerade hier in Brüssel und in Belgien ist es sehr viel leichter als in Deutschland. Die Institutionen, das Europäische Parlament haben eine Kinderkrippe. Es gibt die Europaschulen. Insofern sind die Kinder den ganzen Tag betreut. Ya, tentu saja tidak selalu mudah untuk menyeimbangkan kehidupan profesional sebagai interpreter yang sangat menegangkan ini dengan kehidupan keluarga dengan 4 anak. Tetapi khususnya di sini, di Brussel dan di Belgia, jauh lebih mudah daripada di Jerman. Lembaga-lembaga parlemen Eropa memiliki penitipan anak, sekolah-sekolah Eropa, sehingga anak-anak dirawat sepanjang hari. Man kann als Beamter arbeiten, also fest angestellt, mit einem gesicherten Einkommen oder eben freiberuflich. Ya, Anda dapat bekerja sebagai pegawai negeri, yaitu dengan pekerjaan dan penghasilan yang tetap, atau Anda juga dapat bekerja sebagai tenaga kerja lepas atau tidak terikat seperti freelancer. Wenn man freiberuflich tätig ist, ist man natürlich Herr seiner eigenen Zeit. Ya, ketika Anda bekerja sebagai tenaga kerja lepas atau freelancer, Anda tentu saja dapat mengatur waktu Anda sendiri. Ich habe mir mal überlegt, Gesang zu studieren, aber ich muss auch sagen, dass ich wusste, wie schwer eigentlich eine Gesangskarriere sein würde. Und dann habe ich mich dann doch lieber fürs Dolmetschen entschieden und den Gesang bis heute aber als ganz, ganz wichtigen Ausgleich parallel zu meiner beruflichen Tätigkeit beibehalten. Saya pernah berpikir untuk belajar bernyanyi, tetapi saya juga harus mengatakan bahwa saya tahu betapa sulitnya berkarir dalam bidang menyanyi. Lalu saya memutuskan untuk menjadi interpreter atau juru bahasa dan menjadikan menyanyi sebagai penyeimbang dalam kehidupan profesional saya. Ich bin Dolmetscherin, freiberufliche Dolmetscherin in Brüssel. Ich habe 5 Arbeitssprachen, Englisch, Französisch, Spanisch, Portugiesisch und Griechisch. Dolmetschen ohne irgendein Interesse an anderen Menschen, an anderen Ländern zu studieren, hat meines Erachtens nicht viel Sinn. Man muss neugierig sein, man muss wissen wollen, wie es anderswo funktioniert, wie andere denken, wie andere fühlen. Ya, saya adalah seorang freelancer atau tenaga kerja lepas sebagai interpreter yang memiliki 5 bahasa kerja, yaitu Inggris, Prancis, Spanyol, Portugis, dan Yunani. Belajar menerjemahkan bahasa lain tanpa minat dari dalam diri menurut saya kurang masuk akal. Seharusnya Anda harus penasaran bagaimana cara orang pada negara tersebut berpikir, bagaimana cara pada orang tersebut berperasaan, merasakan. Wenn jemand zu mir kommt und mich fragt, was soll ich machen oder was wäre ein guter Beruf, dem würde ich Dolmetschen dann empfehlen, wenn es eben eine kontaktfreudige, redefreudige, ein bisschen extrovertierte Person wäre. Ya, jika seseorang datang kepada saya, orang tersebut misalnya ramah, banyak berbicara, dan sedikit ekstrovert bertanya kepada saya, apa pekerjaan yang tepat untuknya, saya akan merekomendasikan untuk menjadi seorang interpreter.
Ich habe immer die wirklich gute Atmosphäre in der deutschen Kabine geschätzt. Man hilft sich untereinander. Es ist immer Freundlichkeit, Hilfsbereitschaft da. Es ist Teamwork beim Dolmetschen. Ya, saya selalu menghargai suasana yang sangat bagus di stan Jerman. Orang-orang saling membantu, ramah, dan karena mereka bekerja dalam satu tim interpreter. Ich glaube, Dolmetschen ist ein Stressberuf, aber man kann lernen, mit Stress umzugehen. Saya pikir interpreter adalah pekerjaan yang membuat stres. Tetapi Anda dapat belajar untuk mengurangi atau mengatasi stres tersebut. Was ich in Brüssel interessant finde, ist, dass es irrsinnig international ist, dass man die ganzen Sprachen sprechen kann, die man lernt oder die man schon spricht, kann man immer praktizieren. Und dass es ein Ort ist, der einen mit unheimlich vielen Kulturen konfrontiert. Ya, yang menarik menurut saya adalah di Brussel adalah tempat internasional yang mana di sini Anda dapat berbicara dalam semua bahasa. Anda dapat berlatih berbagai bahasa dan di sini adalah tempat dengan kebudayaan yang luar biasa. Mir gefällt Brüssel unheimlich gut, denn es ist eine Stadt, die nicht zu groß ist, gleichzeitig eine internationale Metropole. Familienleben und Beruf im Einklang zu bringen, funktioniert, glaube ich, nirgends besser als hier, weil man auf sehr viel Verständnis stößt, durch das Statut schon Möglichkeiten hat, bei seinem kranken Kind zu Hause zu bleiben. Ya, saya sangat menyukai tempat ini karena di sini adalah kota yang tidak terlalu besar, tetapi juga merupakan kota metropolitan internasional yang dapat menyeimbangkan kehidupan berkeluarga dengan pekerjaan. Saya pikir tidak ada tempat yang lebih baik daripada di sini. Karena di sini juga diberikan kesempatan cuti apabila untuk menjaga anak yang sakit di rumah. Ich dolmetsche hier im Europäischen Parlament aus dem Englischen, Französischen und Spanischen ins Deutsche. Ich lerne Litauisch und plane auch in 3 bis 4 Jahren aus dem Litauischen zu arbeiten. Als ich mit Litauisch begann, hatte ich keine Ahnung von dem Land. Die Sprache hat es mir von Beginn an angetan. Ich mag Sprachen sehr gern, das ist natürlich nicht nur Beruf, sondern auch Hobby. Aber sie machen sicherlich nicht mein ganzes Leben aus. Saya menjadi interpreter di sini, di Parlemen Eropa, dari bahasa Inggris, Prancis, dan Spanyol ke dalam bahasa Jerman. Saya mulai mempelajari bahasa Lituania dalam 3-4 tahun, tetapi saya memutuskan untuk berhenti karena saya tidak tahu tentang negara tersebut. Menurut saya, menyukai bahasa dari awal, tentu saja itu bukan hanya pekerjaan, tetapi sudah menjadi hobi. Tentu saja saya melakukannya tidak dengan seluruh hidup saya. Ich spiele Banjo. Das ergänzt sich auch sehr gut mit Sprachen. Viele, die gerne Sprachen sprechen und lernen, haben auch ein Gehör für Musik. Ya, saya juga menyukai musik. Ini juga sangat cocok dengan bahasa. Banyak orang yang menyukai bahasa dengan mendengarkan musik. Die Tätigkeit des Dolmetschers ist eine sehr anspruchsvolle Tätigkeit. Es muss so sein, dass man wirklich das, was der Redner sagen will, auch 100% vermittelt bekommt. Für uns ist es sehr wichtig, dass Deutsch als die Sprache, die von ungefähr 100 Millionen EU-Bürgern gesprochen wird, auch in den EU-Institutionen ihren angemessenen Platz hat. Es ist für uns in der Europäischen Union unabdingbar, dass wir einen sehr gut funktionierenden Sprachendienst haben und dass der dann entsprechend auch mit hervorragend ausgebildeten, qualifizierten Dolmetschern besetzt ist. Und ich finde es auch richtig, dass diese Mitarbeiter im Sprachendienst gut bezahlt werden, dass die gute Arbeitszeitregelungen haben, denn es ist ein anstrengender Beruf. Ya, pekerjaan interpreter adalah pekerjaan yang sangat menuntut. Kita harus memastikan bahwa yang ingin dikatakan oleh pembicara 100% dapat diterjemahkan. Bagi kami sangat penting bahwa bahasa Jerman dituturkan oleh sekitar 100 juta warga negara Uni Eropa. Dan kami memiliki tempat di lembaga-lembaga Uni Eropa.
Sangat penting bagi kami di Uni Eropa untuk memiliki layanan bahasa yang berfungsi dengan baik dan dengan staf interpreter atau juru bahasa yang berkualitas. Dan saya berpikir bahwa benar setiap karyawan layanan bahasa di sini digaji dengan baik. Karena mereka memiliki waktu kerja yang disiplin dan pekerjaan ini merupakan pekerjaan yang sangat melelahkan. Dolmetschen ist eine der entscheidenden Tätigkeiten in unserer Arbeit. Wenn wir keine Dolmetscher hätten, dann könnten wir unsere Arbeit hier einstellen. Wir brauchen die Dolmetscher. Ohne Dolmetscher geht's nicht. Menafsirkan adalah sesuatu kegiatan penting dari pekerjaan kami. Jika kami tidak memiliki juru bahasa atau interpreter, maka pekerjaan kami dapat terhenti. Maka dari itu kami membutuhkan juru bahasa atau interpreter yang berkualitas. Tanpa juru bahasa itu tidak akan mungkin.